Tus maum qaib no tseem yog tus nkauj xwb tab sis nws ntes tau ob lub yog qe, plaub lub nkauj nyob hauv. Ntes tau ob lub yog qe ntaib tag nrho. Ces nws muaj ob lub nkauj no tab sis lub qe muaj ob lub nkauj yom. Muaj ob lub nkauj no lwm hnub raug tau me nyuam ces tuav tis na. Tuav tis ces tsis ciaj li. Qe qaib Hmoob nws zoo li no. Txhaj kom zoo li mas. Lub qe no qe ntxaib yog, nim no qe ntxaib no mas nws, tus maum qaib no nyuam qhuav yog tus nkauj xwb tab sis nws ntes tau ob lub yog qe ntxaib tib si. Ob lub qe ntxaib no mas nws ib lub qe no nws muaj ob lub nkauj li qhov pom na. Qaib Hmoob, tus maum qaib Thaib. Lub plhaub qe muaj ob lub nkauj qe lub no. Qe no loj kawg.